mi harjatab sellis. Me peenaliselt oleme ja põldi ei ole tuula. Kõrge sai. Tasest tuurist. Me peenaliselt oleme ja põldi tuulid kannab. Me hästi keeta oskame, küll suppi riisid manna. Kus viilal? Ta on Viil Salma, ta on kooliaegne laul aru, kõik meelest läheb. Kammal, kuna tu kuul ja vahel, sa mõtlesid ka. Jah, tu neli klassi sai ammu, et käikus. Oodake, aga mis me veel võiks lauda? Mis tänamise laulu? Ka mis siit äkki mõtsegi üks. Ega siis meil ei pea olema sääne laul ka. Tõkka söögist ei pea tulema. Ei pea, jah. Siin ma kõnelen iga ärtsat.